Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Александр Бречалов Москваын ортчись инвестфоруме пыриськиз. Калык куспо ужрадэ 60 кунъёсысь 2000 котыр делегатъёс но 500 инвесторъёс люкаськемын. Форумлэн валтӥсь малпанэз — Россия экономикае инвестициосты кыскон. Палэнэ кельтэмын ӧй вал мукетыз юан но: уж бергатӥсьёслэн но кунлэн валче кариськыса ужамзы. Та улсын ик пусъемын бадӟым ӵектосъёс но. Одӥгез соос пӧлысь — Кам но Буй шуръёс вамен лэсьтэм выжъёс. Александр Бречалов та ӵектосэз бадӟым но кемалы азьпала учкись проект шуыса дунъяз. Соин ӵош ватсамын вал: трафикез сётаку янгышъёс лэсьтэмын. Нош со элькун бюджетлы ыштонъёс ваёз, пусйиз Александр Бречалов. Лыдпусъёс пумысен транспортъя но сюрес возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Горбачёв куарусён пумын валэктон сётӥз вал. Выж вылтӥ нуналаз 3000 котыр автомашина потоз шуыса чаклазы. Нош лыдпус кык поллы ичигес. Концессионер выжъёс усьтӥськем дырысен 30 миллион манет люказ. Чакламлэсь со ӧжыт. Соин ик али вераськон мынэ трафикез кулэстон сярысь. Нош та вакытэ Кам но Буй шуръёс вамен потон выжъёс вылын, озьы ик Боярка вӧзысь паромен выжон интыын ветеринар постъёс ужзэс азьланьто. Тодады вайытом, соос Башкириын ящур вирус шараямен сэрен усьтэмын. Пудолы но адямилы кышкыт чер шедьтэмын Туймазы но Буздяк ёросъёсын. Нош висёнлы пумит ужрадъёс быдэс улосын нуисько. Ветеринарная служба республики, марым ини, вакцинировать каре, противоэпизоотические мероприятия но со стороны, чтоб, марым, медаз пыртэ мукет тӥрлык пудо, нош дополнительно чер пыртон там, чтобы мероприятия но ветеринарная служба республики и каждый районлэн аслаз, в том числе колхоз уждурлэн марымъёсыз но, ветврачъёсыз. В связи с карантином в Республике Башкирия проверяем груз. Что перевозите? Бытовую химию. Бытовую химию. Можно было посмотреть у вас? Можно. Висён Удмуртие медаз вуы шуыса, кык улосъёс вискын усьтэм постъёсын ваньзэ эскероно луэ. Со сяна, та дыре пудоез шур транспортэн нуллыны лэземын ӧвӧл. Ящурлэсь эмъюм ӧвӧл на. Соин черлам пудоез ваньзэ быдтоно луэ. Озьы ик чер аляны быгатэ адямилы но. Соин ик ӧнерчиос висёнлэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъяны косо. Сӧсыр пиналъёсты школаосын нуналаз кык пол дунтэк сюдоно. Та ӵектонэн потӥз дышетонъя но тодосъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Светлана Болотникова. Вераськон ӝутэмын вал Кун Кенешысь тодосъя, дышетонъя, лулчеберетъя но йӧскалык егитъёс, озьы ик егитъёсын ужан политикая комиссиын. Воштӥськонэз пыртыны ӵектэмын дышетонъя полномочиосты быдэстонъя катэ. Светлана Болотниковалэн верамезъя, сӧсыр пиналъёсты дунтэк сюдонэз радъяны луоно бюджет счётын. Та ӵектон эскеремын луоз ноябре ортчоно сессиын. Каръёсын но каргуртъёсын улӥсь пиналъёслэсь номырин пӧртэм ӧвӧл. Табере Грах ёросысь нылпиос но робототехникая тодон-валанъёс басьтыны быгато. Ёрос центрысь школаын нимаз класс усьтӥзы. Со витетӥысен тямысэтӥ классозь нылъёслы но пиослы чакламын. Но табере покчиос вожъясько. Робот кылдытыны соосты но дышетозы, но ар ортчыса. Включаем программу. Вот он проверяет, вот, работает вот подъёмник. У него колёса начинают буксовать, он поднимается. Пакӟаос кузя тобись роботсэ Андрей Белов ӵаляк люказ. Таӵе конструкциос лэсьтон солэн яратоно ужез. Робототехника урокез со одӥгзэ но уг кельты. Нырысь проект кылдытон бордын ужаз, со борды пыкиськыса роботсэ люказ. Классысьтыз эшъёсыз Андрейлэсь бере уг кылё. Котькудӥзлэн аслаз роботэз пӧрме. Соос азы робототехники уже тодо, программировать тодо начальном уровне, бичан тодо ни. Со понна ик соос в основном бичало уже не по инструкциям, а асьсэлэсь йырыськызы басьтыса, конструировать каро. Но собере мон соослы юрттӥсько программировать. Грах школаын робототехника класс усьтӥськиз туэ 1-тӥ куарусёнэ. Отчы дышетскыны витетӥысен тямысэтӥ классозь пиналъёс ветло. Кудӥз-огез робот лэсьтон ужен азьвылгес ик тодмо ини. Ми ужаськом вал ни та ужрадъя азьло. Ми вормисе потӥмы IT-марафон конкурсын, и ми басьтӥмы соку кык набор робототехникаен. Милям нылпиос ветлӥзы кружоке, собере соос ветлӥзы пӧртэм конкурсъёсы, Елабугае, Иже, Ижын соос потӥзы финалэ. Туэ но Грах школа дасяське ни конкурсъёсы. Малпало одно ик пыриськыны «Шаг в науку» нимо вожвылъяськонлэн элькун люкетаз. Удалтӥз ке, Россия этапе потозы. Елена Плотникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетӥсьёс дышетско. Якшур-Бӧдья но Шаркан ёросъёсысь педагогъёс удмурт кылэз дышетонын ог-огзылэсь адӟем карымон ужан амалъёссэс асэсто. Таӵе дышетскон пумиськонъёс арлы быдэ сӥзьыл ортчыло. Таяз радэ покчи классъёсын дышетӥсьёс люкаськозы Мукши школае. Мукшиос та пумиськонлы дасяськизы ни. Уже кыскемын луозы нылпиос но, анай-атайёс но. Соос ӵош дасям ӵектосъёссэс возьматозы. Пумиськонлы быръизы кыксэ: одӥгез анайлы сӥземын, мукетыз гуртсы сярысь. Озьы ик нылпиос пыриськозы анай кылэз дышетон амалъёсты возьматонэ. Одӥгез соос пӧлысь — калык фольклорез ужазы кутон. Пиналъёс мыло-кыдо дышето удмурт кылын исаськонъёсты, кырӟанъёсты, калык шудонъёсты. Котькуд школалэн аслаз шедьтонлыкъёсыз вань ук. Соин мон малпасько, ма милям лэсьтӥське, сыӵе ик уг лэсьтӥськы мукет школаын, маке но соослэн пӧртэмез вань. Котькуд школае мынӥськом ке, ми маке но тунсыкозэ асьмелы басьтӥськом. Туннэ «Шудком» нимам визьсынан клублэн кыкетӥ сезонэзлэн ньылетӥ пумиськонэз ортчоз. Азьвыл шудонъёсын сямен ик визьзэс сынаны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Куриськонъёс келязы 15 команда. Отчы пыриськыны мылкыд каризы студентъёс, тодосчиос, дышетӥсьёс, журналистъёс. Ижкарысь сяна командаос луозы Дэриысь но Киясаысь. Шудон ортчоз ӝыт Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Тумошо, маскара, туала улонэн валче вамышъясь. Озьы вера калык Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртысь «Ури-бери» дуэт сярысь. Татьяна Кайсина но Елена Тронина уг кырӟало, соос ӟигарез быдтымон серекъято. 10 арзэ серекъято ни. Ӵапак та котырес лыдпуссэс Лиза но Зина, таӵе сцена выл нимъёс басьтӥзы асьсэлы кышномуртъёс, пусйизы ёрос культура юртын. Парикме тупатытэк ноку но потэмез ӧвӧл Лизалэн. Чеберъя нырысь монэ, сэре гинэ потком. Одӥгезлэн кияз син уськытэмлэсь утись сумка, мукетызлэн ныр вылаз умоезлы оскон сётӥсь очки. Озьы верало асьсэос та кышномуртъёс. 10 ар талэсь азьло Татьяна Кайсина но Елена Тронина нырысьсэ таӵе образъёсын сцена вылэ потӥзы. Калык туж шумпотыса пумитаз тумошо кышноосты. Со дырысен ик «Ури-бери» дуэт маскара дуннелэн ӧразы пыриз. Улонысь учыръёслэн юморескаоссы котьку но интыяз, котьку но залэз серекъянэн пуштыто. Калыклы тужгес но кельшо юморескаос, кудъёсыз калык пӧлысь, улонысь кутэмын. Калык ассэ тодма со юморескаосысь. Рейсовый автобусэн Бӧдьяысь ик бертыкумы маке ми кылӥськом ке, всё, ми сое сходу кутӥськом ини асьме юморе. Шедё ини сыӵеосыз, кытысь ке маке интересный случай кыло ке, адӟо ке, ми тӥледлы сое вералом ай но, кутэ, шуо. Соизлы туж шумпотӥськом. А у вас, пе, сахара много. Шуко, Зина, кур берен, берен кур сакыр тыныд лишной-а, мар-а, отчы-татчы но ярано, фляге но, мар но понны. Медкомиссия юморесказы вужъёсыз пӧлысь тужгес ик тодмоез. Та ик «Удмурт дунне» газетлэн «Шӧкычлэн пестерез» серемес веросъёсын бичетаз но шедемын. 10 ар куспын «Ури-берилэн» 10-лэсь ятыр серемес веранъёсыз люкаськемын. Сомында ик данъян грамотаосыз но тау карон гожтэтъёсыз. Нош кӧня сцена вылын калыкез серекъятӥзы, таиз ини лыдъянтэм. Кылем арын ветлӥмы Саранске, Мордовие, отын вал межрегиональный фестиваль национального юмора. Отчы но ветлӥмы. Штат-базар луэ, Штат-базар Глазовын луэ ке, ми отчы ветлӥськомы. Маскара филармониын луэ ке. Юмористъёслы сӥзем ужрадъёс ортчыто асьсэос но. «Шутка-минутка» фестиваль котькуд тулыс Мукшы гуртысь культура юртын выль нимъёсты усьтэ. Мыло-кыдо, тумошо кышномуртъёс, эшъёс, культура юртысь ӧнерчиос котыразы сыӵе капчи мылкыдо но улонэз яратӥсь адямиосты люкало. Ну, умоесь мылкыдъёсмы, умойзэ, пайдаёзэ возьмаса, калыклы шумпотон ваёмы шуыса. Калык залын серекъя ке, шумпотэ ке, со шумпотэмзылэсь ми шумпотон басьтӥськомы. Азьланяз нош та мыло-кыдо Мукшы клубын ужась ӧнерчиослэн маскаръяськонлы сӥзем элькун фестиваль ортчытон малпанзы но вань. Но со дырозь оло кыдёкын на. Матысез — эшшо одӥг пол вордӥськем нуналзэс пусъён. Табере ини матысь адямиоссэс, гурт калыкзэс кӧттырмон серекъятозы. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.